sa retirement. Pag inabot mo kaya... Ikinaugmakan 49 anyos na si Jaime Lofamia, kan Barangay Kabiguan, Pilar, Sorsogon, ang bagong retirement savings scheme kan Social Security System na may SSS Pension Booster. Sabi niya, interesado siya sa programa, hulita tax-free an matitipon niya digding kwarta asin may interest pa. Apuera kaan, dahi ini naglalaps asin mayong maturity, asin 500 pesos ang minimum na bulanan na hulog. Kaya kami nga ni Madam Agsa din nag-ano kami sa SS maski ano bata. Siyempre pag naggulang nas kami, ayo baka anong pension. Kaya ang po ang pig-ano dati, kung hindi kami na-encourage po kami sa papa na amon dati Agsa na mag-ano ipunta. Siyempre hindi mo man araw Madam pero may baga ayo ka kwarta. Si Tatay Alberto Lana kan Barangay Dapdap, Legazpi City, aaprobetsaran man da ang nasambit na booster. Interesado da siya digdi, hulitain ka sumayo na da siya, pwede man na makuha kan sa iyang pamilya ang natipon niyang pension digdi. Ito ko lang tabang ang bita. Siyempre, pag nagkakahulog ka, may mamakiklaim ka man sa pag-abot ng panahon. Ito ko lang tabang yan. Sigun kay Jeanette Mapa, an ad hoc Regional Communication Officer kan SSS Legazpi Branch, apuera sa regular pension, may makukuha man na dugang na monthly pension ang sa indang mga miyembro kung pupurbaran ang MySSS Pension Booster na pwedeng hulugan sa kantidad 500 pesos, asin mas dakula man ang makukuha ang pension kung maritiro na. Pwede daa ining voluntaryo, alagad kung igwang employer, mas maray daa, hulit na makakatabang inisi sa indang mga miyembro sa paghulog. Ini pong MySSS Pension Booster, ang layunin po kaini, himukin po ang sa tuyang mga members na mag-impok para sa indang retirement. And kumbaga iniyo, ang pinaka-objective talaga kainiyo para sa additional benefit kang sa tuyang mga members, aside po sa marireceive nindang regular monthly pension. Ang booster, pwedeng hulugan bulan-bulan, quarterly, asin annually. Makakatabang mandaan booster sa mga miyembro kan SSS, lalo na sa mga oras nin emerhensya. Message na po duman sa mga members na buot pong mag-apply for this MySSS Pension Booster. Ngunyan na po ang tamang panahon para maging future ready. Get that boost with MySSS Pension Booster para sa siguradong future and mas dakulang pension pag-abot kang panahon. Ang MySSS Pension Booster, iyo ang dating pigaapod na Workers Investment and Savings Program o WISP. Sa mga mauot na mag-avail kan programa, magbisita sa www.sss.gov.ph asin sa Philippine Social Security System Facebook page. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.